Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel. God bless you. My lovely fans, una ato yo yo yo. Hey, hey. We go carry Nigeria join Tinubu dash am. Yes o, we go just carry the whole of Nigeria, we dash am give yo yo yo. Make we leave am for am. That man, eh? Hey, believe yo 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 at your own risk. Yo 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 come come outside say Obi Cubana dash am house o. Na so him just see Obi Cubana. Obi Cubana just carry am go where e dey build house for Asaba. Una know say Obi Cubana dey build one estate wey dem dey call Millennium, something like that. If I remember, I go tell una. So yo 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 say Obi Cubana carry am go the estate. As he just reach there, Obi Cubana just give am one for the estate, just like that. Hey, yo yo yo, ogini ogini. You forget say people dey wey dem dey follow your bumbo dey go, when dem wan see the in and out of you. When dem wan see the in and out of you. My lovely fans, no be small thing dey happen o. Make una carry chair, carry joko, make una come hear wetin happen before yo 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 twist the matter for una. Before I give una the details of what really happened, let me show you what yo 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 wrote. When e come trigger our trigger, now we say, "No, yo yo yo, we must open your bumbo. Stop lying. You've been lying for years. You lied to May Edochie for years. You lied to your children for years. Now you wan come change to the liar. Mba no, we no gree. If you want to lie, lie to Juju Ekwensu, because two of una na be the criminal. Criminal in crime." How dem dey speak the English? Two of una together. So don't lie to us, because we go expose you. My people, before I give una the full details, make we read wetin yo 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 write. Ewe. Yo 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 wrote, he said, "Obi Cubana is a big asset to Ndigbo, a true Igbo king and leader, a man who has built many men and keep building. I visited him at his site, Cubana Millennium City." Now I wan tell una, Cubana Millennium City, Asaba, recently to discuss a few things. And when we were done, he said to his team, 'Yul, we own a house here.' Just like that, unexpectedly. This is what he has been doing for lots of people for so many years, silently. But many Igbos don't know what we have. A true leader invests in his people. A true leader builds his people. Obatazuara. Ogboloye Yinki." Na Yankee abi na Yinki? Obi Cubana. Thank you, one name. Deeply appreciated. May you never lack. And may God lift you more and more. So this is what yo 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 wrote. Make una see this place o, so that if I dey give una the details, some people no go say, "Mero True Life Story, where you for hear?" See am, he say, "To discuss a few things." You see am, see am, make una see am o. He write am for here say, "I visited him at his site, Cubana Millennium City, Asaba, recently to discuss a few things." Una hear am? He go discuss with Obi Cubana. Na he go visit Obi Cubana. So let's go into the details. So my lovely fans, yo yo yo, una see for here so. Na only one na he go see Obi Cubana. Na only one go visit Obi Cubana. When yo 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 take see Obi Cubana, na body start to dey shake am. You know say May Edochie was the person that connected yo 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 to Obi Cubana. After the divorce and everything, Obi Cubana decided to cut off from yo yo yo. Even the wife of Obi Cubana was not happy with yo yo yo. Say, "How will you leave a woman that started from scratch with you, go carry another woman?" If una divorce is different, okay, maybe una no dey understand una self again, quarrel come up, people fit understand. But betraying your wife, that is betrayal. Na wetin Obi Cubana wife no tolerate from yo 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 body. So they all decided to cut off from him. Yo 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 behind closed door don dey try to get the attention of Obi Cubana for a very long time. He no fit dey get the attention. E don try to meet Obi Cubana in many ways. E never fit dey meet am. So that opportunity of that politics when e come, when Yoyoyo fit take meet Obi, when Yoyoyo fit take meet Obi Cubana, now everywhere take scatter. So wey Yoyoyo no wan let us hear word o. You see the problem with him and Juju Ekwensu. If they just see 5 naira, hey, the whole world go hear. And at the end of the day, you come find out say the 5 naira no be their own. They pick am for ground. They have to return it to the owner. When Yoyoyo take meet Obi Cubana for that City Boy movement, no be small thing o. Now Yoyoyo go meet Obi Cubana. Opportunity wey dey find for years when this man no see. Now he take go meet Obi Cubana. You know say they were already friends. They were already like family friends. All through the connection of May Edochie. Don't get it wrong. So they say Yoyoyo come start to dey beg Obi Cubana. He wan totora, he wan totora. Now Obi Cubana come say okay. Now Yoyoyo take go meet Obi Cubana. Tell Obi Cubana all his life history. Say as him dey so, nothing for am. Nothing. But he no tell una wetin lead to Obi Cubana to give am house. That house, so we still dey come to that place o. Hey, this man, eh, you can never deceive May Nation again. You can only deceive your fans. All those Juju Ekwensu Gbola warriors, those one now you go deceive. So now Yoyoyo come begin dey tell Obi Cubana say, no, say May Edochie na be backbone. May Edochie left with everything. He is left with nothing. He no get anything again. He don frustrate. His life don bend. Biko no, Obi Cubana, look his face, look his side. Give am small connection. Put him through. You dey help people. You have been doing it for them. Ah, he remember when he dey with May Edochie. You see, they connect am to some people. Why all this? May Edochie don leave am with nothing. Now Obi Cubana say he no fit chook mouth for una matter. And what you did is not something that he like truly. That's why he decided to cut off from you. Because how can you betray your wife? Even his own wife is really angry with you. And apart from his own wife, wetin you do? No, a woman that started from scratch with you. That is pure wickedness. Now Yoyoyo come dey beg Obi Cubana, come start to dey explain his situation give Obi Cubana. Say the Abuja house wey they dey, na him papa dey pay. Say movie wey dey go, say no be the money wey he dey collect before na he dey collect. Just to meet up, make people no laugh am. He say see APC wey he enter, he own na free he dey do am. They no dey give am anything. Sometimes they come still give am say take 200,000, go here, go do this, go do that. He say no dey see anything for the APC. People dey collect millions. E reach e turn, na free na him dey do. That house wey papa dey pay for, if him papa stop to dey pay today, that means he is going back to his grandfather house in the village in Iteje. Because where will he go? He come begin dey explain give Obi Cubana. Now Obi Cubana come tell am say, na you put yourself for all this problem. Why will you leave your wife? Why? Since both of you started from scratch, you have to think about what you built together. Breaking those things is like buying yourself. Because all your life is in the hands of that woman. Because both of you started it together. You can't just get to almost, you don't almost reach where you want free. You decided to throw everything away. Now Obi Cubana tell you, you say, that one pass course o. By this time, you for dey enjoy your life. See you now. Now you start to dey born again, start all over again. That's why things are difficult for you. Because you already have adult children wey you dey think. Now you have to start from little babies. And you no just put gap, you just dey born them like that. Now you come tell am say that is not even the issue. Say the issue, say these children, they spend more than 10 times when people dey spend for their normal children. Now Obi Cubana say no understand. Now he come dey show Obi Cubana the video of him pipi and pupu. When all those autism dey do them, he come dey show them. Ah, Obi Cubana pose o. The man pose. Before I give una the full details, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Don't forget to subscribe and thumbs up to my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you. And to all my wonderful and amazing subscribers, May God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. Na so Yoyoyo come start to dey show Obi Cubana e children wey e born. E come dey show am. Obi Cubana shake head. Na e tell Yoyoyo say, "How you wan do this one?" Yoyoyo say e don tire. Say e don tire. Na Obi Cubana come ask am say, "Is it that you and Juju Ekwensu, una blood group no match?" Because e know say blood group dey cause this thing well well. Yoyoyo say no be him o. Say dem nowhere wey dem never go, no solution. Sometimes they look okay. Sometimes you can't even control them. He say the second one also, eh? He say that one own na e worse pass. He say the senior one own na cool autism. That is, he like being in his own world. He go just, he no wan talk to anybody. He go just dey him own. If you talk to am, he no go answer you. He say while the second one, he go just dey break things, dey scatter things. He go dey scatter everything for his house. Na so he come begin dey show Obi Cubana. Then he come tell Obi Cubana say, "See the small one wey dem still born." He say that one, they need to go do operation before it's too late. He say that one na she, una understand. He say they need to go do operation. He say he no get money. He papa say, where he wan for see? Papa say he no get money for those kind thing o. Say papa, he say papa na, papa no wan help. Papa say all those kind children na cursed children. They be forbidden children. Say if na olden days, they for go throw away that kind pikin for inside evil forest. Because na children wey dey carry curse come house. He say so none of his family member is ready to support him. He's trying his possible best to see what he can do, but he no fit dey meet up. Expenses dey, his salary no high. Before you know, they say Yoyoyo don dey cry. Come dey tell Obi Cubana say he regret his actions o. He no know say na so this whole thing will result to. Na so Yoyoyo come dey cry. Come dey say, "See am now, common house he no get. If him papa vex no pay house rent today, he say him own don finish. Say him own don finish." Now Obi Cubana go tell am say, "Okay, wetin go happen? This e building wey e dey build so, when that time come, he go see whether he go fit help you with one. Maybe before then you fit don blow. In case you never blow, say anything come up, he fit help you with one of the house. At least make una no dey think of house rent. Una get house, una fit put una head. Then una fit come dey solve the other expenses." No be say Obi Cubana put key for hand o. Na wetin Obi Cubana tell am be that. Ewe, let's go. Say okay, make dem first build am. If e come to, if that time reach say things no dey okay, he go give Yoyoyo one. Na wetin Obi Cubana tell am. This man don come outside, come dey tell una say Obi Cubana give am one house, they don give am house, thank you, which is not true. It's not true. The man say when that time come, they never do the house. How they want to give you? Yo, yo, yo. Hey, Zubuanike o. No be that estate wey they still dey build the buildings dey go wey we see. Eh? Now Yoyoyo say they don dash am house. Obi Cubana say, let's see what he can do then in case Yoyoyo is homeless. Because of the way Yoyoyo take explain the problem give Obi Cubana. Now Obi Cubana say no. Say when that time come, they will see what they can do. When that time come, the time never come. One dash I never end o, my people. Hey, yo, yo, yo. Una see am say all his life, he has been desperate to meet Obi Cubana. He has been desperate. One dash I never end. Believe yo, yo, yo at your own risk. Believe him at your own risk. This is Mero True Life Story. Don't forget to subscribe and thumbs up my YouTube channel. God bless you.